Bueno amigos, dejamos para el último nuestra estrella de Neumann, un clásico que regresa. Mucha gente lo está esperando, nos lo estaba pidiendo. Entonces ya tenemos aquí el U47 FET, que durante muchos años fue un ícono y fue un emblema de nuestra marca Neumann. Hoy en día regresa con una edición especial. Entonces no duden en preguntar, en pedirlo, en hacer una demo para su estudio. Créanme, no se van a arrepentir. De igual manera contamos con un gran número de micrófonos, el TLM107, el único micrófono de Neumann multipatrón por debajo de los $2000. Créanme, vale muchísimo la pena y se van a enamorar de él y del sonido. El U47 FET está de vuelta, no duden en preguntar por él. Gracias.